Eis lescht Emissioun koum vum Thillebierg an haut sti mir erëm hei op eisem Déifferdenger Stadium. Et freet mech iech erëm eng weider Déifferdeng 03 TV Emissioun ze presentéieren. Ufänken doe mir haut mam Juventus Camp an dann ënnerhale mir eis mam Trainer den Paolo Amodio. Vill Spaass dobäi. Wéi all Joers konnt de Juventus Camp bei deenen Jonken Fussball spillen och vill Freed beim Trainéieren ervirruffen. D'Juventus Soccer School ass stänneg op der Sich no engagéierte Fussballveräiner, déi sech och verstäerkt an d'Jugendaarbecht engagéiere wëllen. De But heivunner ass kloer, sou vill wéi méiglech jonke Spiller Spaass um Fussball unzebidden, hinnen e bessere Kontakt zum Ball ze ginn a se mat Motivatioun bei hiren Dreem z'ënnerstëtzen. An och erëm dëst Joer gouf dëse renomméierte Camp vum 8 bis den 12 Abrëll zu Déifferdeng um Stadion ofgehalen. E ancora non ci basta. Ogni pagina nuova, sai, sarà ancora la storia di tutti noi. Solo chi corre può fare di te quello che sei. Juve, storia di un grande amore, bianco che abbraccia il nero, coro che si alza davvero, solo per te. E la Juve, storia di quel che sarò, quando fischia l'inizio ed inizia quel sogno che sei. Juve, storia di un grande amore, bianco che abbraccia il nero, coro che si alza davvero, Juve per sempre sarà. Storia di un grande amore, bianco che abbraccia il nero, coro che si alza davvero, Juve per sempre sarà. Oh, Juve per sempre sarà. E la Juve, Juventus per sempre sarà. Simili a degli eroi, abbiamo il cuore a strisce, portaci dove vuoi, verso le tue conquiste, dove tu arriverai, sarà la storia di tutti noi, solo chi corre può fare di te la squadra che sei. Juve, storia di un grande amore, bianco che abbraccia il nero, un coro che si alza davvero per te. Portaci dove vuoi, siamo una curva in festa, come un abbraccio noi, e ancora non ci basta. Ogni pagina nuova, sai, sarà ancora la storia di tutti noi. Solo chi corre può fare di te quello che sei. Juve, storia di un grande amore, bianco che abbraccia il nero, coro che si alza davvero. Ouais, tu peux y aller chez Sophia. Ech fannen et gutt hei ze sinn, well een aner Leit gesäit an et léiert een vill bäi an et ass flott aner Leit ze gesinn an jo. D'Traineren si léif, witzeg an d'Spiller si meeschtens och ëmmer léif, puer mol net, awer muss mech duerchsetzen. Salut Souel, comment tu vas? Je vais bien, merci. Ok, moi je t'ai pris aujourd'hui parce qu'en fait je t'ai vu pendant le match contre Differdange et je sais qu'il t'a plu le match. Donc raconte-nous un petit peu le match. Ben, au début, on devait jouer contre les U11 de Differdange, mais comme ils n'étaient pas venus, on avait cru qu'ils avaient déclaré forfait. Mais c'était, il y avait eu un petit problème, manque de joueurs. Et euh, du coup, on a fait un match entre nous. Et un peu plus tard, on a joué contre, contre les U13 de, de Differdange. Ils gagnaient 3-0. On a rattrapé 3-1, 3-2, 3-3, 4-3. Donc vous avez gagné, vous avez gagné 4-3 contre Differdange Oui, les U13. C'est bien alors. Et tu es content de ton équipement et de tout ce que tu as appris à la Juventus Camp Oui. Tu t'es fait des copains Oui, beaucoup. Menger rietser Säit de Louis, e Fussballartist deen vun eisem Nopeschveräin FC Bieles hei um Stage deelhëlt. Louis, et ass dee wéivillte Stage wous de hei bei eis bass? Et ass mäin éischten an dee gefält mär wierklech mega gutt. War et eng laang Woch fir dech? Hues de owes gutt geschlof? Jo. Wat huet der dann am beschte gefall an deeër Woch hei? War dass mer vill Technik gemaach hunn an dass mer haut géint Déifferdeng gespillt hunn an ech hunn dat fonnt, dat huet mer mega vill gehollef. Vill Kanner, vill Trainer, vill Trainer déi s de net kannt hues, Déifferdenger Trainer, italienesch Trainer, kee Problem mat der Sprooch, war dat ok? Nee, Italienesch hunn ech mat puer Wierder verstanen, wéinst dem Franséischen, dat ass och e bësse wéi Franséisch, hunn ech verstanen an jo. Also de Bewäis, dass de Fussball keng Sprooch kennt, dass mer eng international Basis hunn am Fussball, dass mer keng Sprooche brauchen ze kennen, déi versti sech, 118 Kanner beieneen, flott. Bass de frou? Kënns de nach eng Kéier erëm d'nächst Joer? Jo, jo, natierlech. È stata una una settimana molto intensa, i ragazzi si sono impegnati molto, c'è stato diverso lavoro da fare comunque in ambito sia tecnico che organizzativo perché il gruppo era molto numeroso, però c'è stato molto impegno da parte dei ragazzi e c'è stato un enorme supporto da parte Mir sinn zefridden an houfreg, fir mam FC Déifferdeng 03 kënnen zesummenzeschaffen. Si leeschten eng gutt Aarbecht. Och eng Éier fir eis, ginn ëmmer gutt empfaangen, konnte mat gutt erzunnenen Talente schaffen, virun allem Jongen a Meedercher, déi Respekt gewisen hunn. Eng Freed fir mat hinnen um techneschen sou wéi um physesche Plang kënnen ze schaffen. Keng verlueren Zäit a sinn och ëmmer frou fir heihinner zréckzekommen. Head coach, il nostro capo allenatore, potrà parlare di aspetti più tecnici che immagino avrà constatato durante questa settimana. Buongiorno a tutti, anch'io in nome di FC Juventus vorrei ringraziare l'FC Differdange al supporto, al responsabile Guy che ci ha dato una grande mano per, per questo camp, a tutte, tutta la cucina, anche tutte le persone che erano coinvolte. Un grande grazie anche al nostro partner ufficiale per il Belgio Lussemburgo Filippo Savona che vi porta i suoi saluti. Lui è il nostro canale ufficiale per queste due nazioni. La settimana è stata bellissima, questa è la mia seconda volta qui a Differdange in Lussemburgo. Mi piaceva, mi piace molto ritornare, sia perché il numero dei bambini è cresciuto tantissimo, la qualità dei bambini è molto buona, sono molto ben educati, predisposti a lavorare. Avevamo alla fine anche una bella fortuna col, col tempo, non c'era, non c'era tanta pioggia ed è stata una settimana, una settimana bellissima. Ok, grazie. De Bastian, Zukunftsgoalkeeper vum FC Déifferdeng 03. Wéi al ass de Bastian? 6. Fantastesch! Wéi oft waars de scho bei eis hei, Bastian? Eemol. Eemol? Jo. Wat war dann dat Flottst vun dëser Woch, ausser elo d'Iesse mëttes? Dass mer gespillt hunn. Vill Fussball? Jo. Vill Dommheeten? Nee. Gutt giess, gutt geduscht an dunn heem an d'Bett? Jo. Kënns de nach eng Kéier erëm d'nächst Joer bei eis? Jo. Majo, firwat hu mer eis Kanner an de Camp geschéckt? Majo, ech wollt, dass en déi 3 Coursen ënnert sech hire Spaass hunn, dass en se solle Fussball spillen eng ganz Woch laang mam Ball, et geet jo alles ëm de Ball an ëm de Fairness, an dass en se e bëssen nach aner Qualitéiten an Technik vum Fussball kenneléieren. Fir mech d'selwecht. Ech mengen, hei ass och eng gutt Opportunitéit fir aner Traineren aus Italien ze hunn, déi d'Kanner awer trotzdem vläicht eppes anescht bäiléieren wéi en normalen Training. Mee a mäin ass och e Supporter vun der Juve, war och frou hei ze kommen an fir hei ze trainéieren am Trikot vun der Juve. Ganz flott, flott Woch. D'Ofschlossfeier vum fënnefte Juvecamp hei beim FC Déifferdeng 03. 118 Kanner hunn deelgeholl, 118 Kanner, déi wärend enger Woch vun 9 bis 12 a vun zwou bis 5 hei trainéiert hunn, am Alter zwësche 6 a 16 Joer. Mëttes si se hei verfleegt ginn um Terrain. Dank der Hëllef vum Foyer de la Femme vun Déifferdeng hu se sportlech Menüen hei zerwéiert kritt. Sinn owes, wéi d'Eltere mer elo grad confirméiert hunn, hei op der Diplomiwwerreechung gutt midd an d'Bett gefall. Ech wëll awer vun der Geleegenheet profitéieren, fir dem alleguer deene Leit Merci ze soen, déi gehollef hunn, dat hei organiséieren. E spezielle Merci un d'Gemeng Déifferdeng. E Merci, e grousse Merci un de Foyer de la Femme vun Déifferdeng an och alleguer deene Benevollen, déi tatkräfteg dës Woch gehollef hunn. Ouni hir Hëllef wier dat do net méiglech. E grousse Merci an an engems annoncéieren ech, dass et eng Freed ass fir d'Jugendkommissioun am Joer 2020 dee selwechte Camp nach eng Kéier an Zesummenaarbecht mat der Juve ze organiséieren. Äddi an Merci bis d'nächst Joer. Eis Säit Publicitéit därfe mer net vergiessen. No 5 Championnatmatcher ënnerhale mir eis mam Trainer, den Paul Amodio, a wollten och vun him wëssen, wat hien dozou géif halen. Nodeem den FC Déifferdeng 03 op der Plaz getrëppelt ass an net méi déi richteg Dynamik bei de Spiller wor, huet den FC Déifferdeng 03 en Ëmschwong gesicht an de Paulo Amodio als Trainer agestallt. Seng éischt Missioun war och de Match géingt de Progrès Nidderkuer, dem Paulo säi leschte Veräin, wou hien d'Spiller och erëm ass dem Lach erausgerappt krut an och erëm nei motivéiert krut, wat d'Resultat vun engem 2 zu 0 fir den FC Déifferdeng 03 och bewisen huet. Awer elo mol der Rei no. De Paulo war séier iwwerzeegt fir als Trainer dëse Posten unzehuelen. Wat mech dozou beweegt huet, ech mengen, do muss de President froen, dee mer ugeruff huet oder eng SMS geschéckt huet, jo, ob ech net wéilt lauschtere kommen. An do hunn ech dat dann do gemaach. Jo, vun do un, do war et séier gedunn. Dat heescht, eng SMS vum President ass duergaangen, fir mech ze iwwerzeegen. Fir hien ass den FC Déifferdeng 03 jo och keen neien Terrain, hie kennt de Veräin jo och eng Kéier als Spiller an eng Kéier als Trainer, sou dass de Wee net schwéier fir hie war. Jo, ech mengen, dat huet mer schonn d'Saach bësse méi einfach gemaach. Ech mengen, ech kennen d'Haus, de Comité ass nach ëmmer dee selwechten an d'Leit ronderëm an d'Supporter an ech mengen, ech kenne se och alleguerten. Ech hu jo selwer och als Spiller war ech jorelaang hei an ech mengen als Bouf och hei net wäit wech grouss ginn an dat heescht, et war schonn en Heemvirdeel hei. Et stong awer schonn e bëssen Nervositéit am Spill. Jo, déi leschte Kéier wou ech Trainer war an och nach selwer gespillt hunn, dat war mam Thillebierg. Dat heescht, dësen Terrain hunn ech lo weider elo net sou kannt. Mä wéi gesot, et war e bëssen Nervositéit dee deen éischten Training do, awer dono war ech awer direkt dran an ech mengen d'Jonge si jo alleguerte fein an dat war einfach iwwer d'Bün gaangen. Fir de Paulo Amodio stong och kee speziellt Rezept um Pabeier, fir direkt no 5 Matcher der direkt 5 ze gewannen. Rezept gëtt et net vill. Heiansdo, heiansdo freet een sech, wat mécht een oder wisou spillen d'Spiller elo a firwou, firwat ginn se elo bemol Gas. Ech mengen, do gëtt et kee Rezept. Vläit einfach dat Einfacht vläit sinn, mat hinnen, hinnen d'Vertraue ginn an voilà, et sinn ëmmer nëmmen d'Spiller, déi um Terrain sinn. Den Trainer kann nëmmen dat bëssi guidéieren, mee d'Jongen hunn eng gutt Reaktioun gewisen. Vläit wollten sech och selwer nach beweisen, vue que datt se jo e ganz schlechte Start haten, eng Réckronn. Voilà, wéi gesot, Rezept gëtt et net. Konnt ons och e puer Wierder iwwert d'Schwächten an d'Stäerkte vun der Ekipp verroden. Jo, d'Stäerkten an d'Schwächten, ech mengen am Moment, mir hu lo déi 5 Matcher gewonnen, soe mer déi éischt Hälschent vun all deene 5 Matcher war ëmmer korrekt, dono brieche mer ëmmer e bëssen an. Dat heescht d'Schwächten, déi lescht 20, 25 Minutten am physesche Beräich si mer net esou fit an net esou prett, sou wéi ech dat gär wéilt. Mee wéi gesot, d'Solidaritéit ass am Moment do an et kämpft ee fir deen aneren an dat mécht och heiansdo méi aus. An wéi gesot, et sinn nach 3 Wochen an dat packe mer och nach elo. De Paulo Amodio huet e Kontrakt bis Enn der Saison 2019, 2020. Ass awer nach ze fréi fir iwwer d'Zukunft vum FC Déifferdeng 03 mat him ze schwätzen. Jo, ech mengen, et ass elo vläit ze fréi elo nach fir hei elo op der ëffentlecher Plaz elo iwwert d'Transferte vum nächste Joer ze schwätzen. Ech, et ass Potenzial am Grupp, et sinn elo nach 4 Championnatsmatcher, et steet nach esou vill um Spill, datt ech elo net vill elo iwwert d'Transferte vum nächste Joer, datt ëmmer neit Blutt muss erakommen, datt de Grupp och muss erneiert ginn an och méi jonk Leit erëm drakréien, well mir sinn am Alter si mer alleguerte schonns, déi meescht si scho bal 10 Joer hei am Veräin, wann net nach méi. Muss muss schonn e bëssen neit Blutt erakommen an e bëssen eng nei Dynamik erakommen, mee dat ass Dat ass all Saison esou an do si mer um Schaffen. Dat leeft elo parallel, awer fir elo hei elo méi ze soen ass net, ja. D'Chancen, europäesch ze spillen, huet hie gutt erkläert. A mir spille elo de Mëttwoch elo géint Hamm Benfica. Dat gëtt schonn erëm, dat heescht mir hunn elo déi 5 Matcher, déi mer elo gespillt hunn, wann ech elo Nidderkuer elo eraus hunn, hu mer elo 4 Ekippe gehat, déi géint den Ofstig spillen oder gespillt hunn. An dat ware Matcher, déi musste gewannen. An déi hu mer elo alle 4 gewonnen. An elo de Mëttwoch kënnt nach eng Ekipp wéi Hamm Benfica, déi rechnen och nach mat hirer leschter Chance. Déi Matcher sinn net einfach fir déi ze gewannen. Wa mer elo de Mëttwoch elo mol och do nach vläicht 3 Punkte mat heem huelen, voilà, dono kënnt d'Jeunesse an d'Fola. Dat sinn Ekippen, déi virun eis sinn. Wie weess, vläicht nom Benfica si se vläicht net méi virun eis. Mee dat si Finallen. An, mee wéi gesot, et ass, et si 4 Matcher, ee spillt nach géint deen aneren, eng Fola spillt och nach eng géint eng Jeunesse. Do spillt nach jiddereen, do, do hëlt ee sech nach Punkten. An wéi gesot, mär kucken no eis a wa mär eis Matcher gewannen, dann, da komme mer, dann hu mer eng europäesch Plaz. Ganz zum Schluss e puer Biller wou den President vun Déifferdeng, de Fabrizio Bay, seng Frënn vum Wantersport invitéiert huet op eng kleng Feier. Mir si lo rëm leider um Schluss vun eiser Emissioun ukomm. Et huet mech gefreet, dass Dir rëm dobäi waart. Ginn Iech Rendez-vous fir déi nächst Emissioun, déi den siwenten Juni ass. Bis dann, haalt Iech all gesond a monter. Äddi.